solamente akinan, pero nos ta live tambe. I nos ke saludá esnan ku ta online huntu ku nos. Por ta live awor akinan òf por ta mas despues bo ta skucha esaki bai dor i dje, tambe ta ok. Den nòmber di Hesus. Bon nochi. Gloria na Señor. Always welcome. Dun'é un aplauso. Yes. Dios ta bon. Ok, nos ta bai di bia den e Palabra di Dios. Nos a pone komo tema ku mi meta, òf nos meta, ta un iglesia saludabel i no un iglesia perfekto. No tin iglesia perfekto. Si bo hañ'é laga mi sa, mi ta tuma mi retiro bai na. No tin iglesia perfecto, pero si e por ta saludabel. Anto esey nos ta bay papia di dje, pasobra nos ta bay wak kico ta haci un iglesia saludabel. Y si nan t'ey, gloria a Dios, si nan no t'ey, ban traha riba dje. As simple as that. Alright? So, um, manera mi a bisa caba, perfeccion e, e ta duro pa bo logra, vooral e perfeccion cu nos conoce. Dus den secular ora bo papia di perfecto, Bo ta papiando di ku no tin fout, ku no tin falta. Ante esei e ta imposibel i duru pa bo alkansá. Si si perfekshon ta bo meta, bo ta bai pone preshon riba bo mes i bo ta bai pone preshon riba esnan ku ta rondó di bo. Na na ingles nan ta bisa e ta un hard task master. Ku otro palabra e ta un shon òf un dunadó di trabou Hopi duru, ya. Mi ta papiando akinan di perfekshon. Pero si e por ta saludabel, anto einan tur kos ta kambia. Saludabel si ta alkansabel. Un iglesia saludabel i uní. Esei nos ta bai papia awe di dje, i preparando esaki mi ta kere nos tin ku bai den un serie di un par di siman papiando di esaki, pasobra tin hopi kosnan ku ta importante pa papia over di dje ariba e tema aki. Tin, dus mi ta bai purba tene simpel, pero tin kosnan ku ta klave ku mester wòrdu menshoná, papia di dje, pa nos tene kuenta kuné. Alright? E promé bisa punto klave ku nos ta bai wak ta ku lanta su iglesia òf edifiká su iglesia ta e Meta sentral di Dios aki na tera. Bo no por bisa ku e tin hopi propósitonan. No, Dios tin un propósito, esei ta build His church. Lanta Su iglesia, edifiká Su iglesia. Ban wak Mateo diesseis, versíkulo diestres pa diesnuebe. Mateo diesseis, versíkulo diestres pa diesnuebe. Nos ta les'e, pero tin un frase akinan ku Hesus ta menshoná ku ta importante pa nos studi'el i yega na sierto konklushonnan. E ta bisa, Awor ora Hesus a bini den e distrikto di Sesarea di Filipo, i el a puntra su disiplonan, bisando, Ta ken hendenan ta bisa ku e Yu di hende ta? Dieskuater. I nan a kontestá, Algun ta bisa, Juan Boutista, otronan Elias i otronan Jeremias òf un di e profetanan. I el a bisa nan, Ma ta ken boso ta bisa ku ami ta? I Simon Pedro a kontestá i a bisa, Abo ta e Kristu, Yu di e Dios bibu. I Hesus a kontestá i bis'é, Bendishoná bo ta, Simon, yu di Jonás, pasobra no ta karni i sanger a revelá esaki na bo, sino mi Tata ku ta den shelu. I tin un doktrina hinká aki den nan ku no ta e tópiko djawe, pero akinan Señor mester revelá Su Yu den nos kurasonnan. Anto e Yu e ora ei den nos ta edifiká e iglesia. Esei e ta. Ya? Ban sigui wak. I tambe mi ta bisa bo ku abo ta Pedro, i riba e baranka aki lo mi traha mi iglesia. Ya? I e portanan di fièrnu lo no triunfá riba dje. Diesnuebe. Lo mi duna bo e yabinan di e reino di shelu, i tur loke bo mara riba tera lo ta mará den shelu, i tur loke bo lòs riba tera lo ta gelòs den shelu. Gloria na Señor. E Señor ta bisa, Ariba e baranka aki lo mi traha mi iglesia. Esei ta e palabra na papiamentu. No edifiká, pero traha. Build my church. Lo mi traha mi iglesia. Kua, kua, kua baranka? Ya? Atrobe e ta e implikashon. Ya? E no ta, e koki mi tin ku splika detayá, pero mi me kuminsá splika e kos ki mi ta bai off the topic. Ya? Anto nos ta kaba. Pero akinan bo ta mira ku e iglesia ta e propósito prinsipal di Dios. E ta su enfoke prinsipal òf sentral si bo ke yam'é asina. E ta tambe ku e tin ku revelá, manera mi a bisa awor, e persona di Jesucristo i e propósito di Jesucristo. Pa bis'é krioyamente, dor di revelá Jesucristo den nos, e iglesia por wòrdu trahá ariba dje. Esei e ta. Ya? Anto, dor ku e tin kasinki den otro, Dios a inkluí nos pa kolaborá kuné den esaki. Dus dor ku Jesucristo ta wòrdu revelá den nos, nos ta parti. Ya? Nos ta parti e ori den lanta òf traha e iglesia. Dus awor mi meta den bida mester ta traha konhuntamente ku Señor ariba iglesia. Ya? Tin hopi kos bon ku nos por hasi, pero Dios a yama nos pa e meta aki, pa e propósito aki, kual ta un propósito haltu i grandi. Pues, den Kristu mi ta yamá pa traha ariba su tèmpel. Mi ta yamá pa prepará e bruid. Kiko ku mi por hasi den kas di Dios, mi ta yuda pa prepará e bruid. Bo sa ntei? I swak awor akinan, si no tin lus, si no tin airco, si no tin stul, si no tin loke tin akinanan, e ta duru pa mi enseñá loke mi ta enseñando. I mas ainda, si bo ke bai mas ayá di e kuater murayanan aki, bo mester un infrastruktura kaminda nan ta tende bo i mira bo te leu ayá kaminda nan por komprondé papiamentu. Tur esaki konhuntamente ta trahamentu ariba su iglesia. Nos a ntei? Gloria na Señor. I e no ta bira mas fásil den tempu, e prinsipionan fundamental ta keda, pero e teknologia, e manera pa hasié ta keda avansá, ta keda desaroyá. Ántes ta boi palu bo ta hasi e kosnan kinanan. Awor aki bo no por hasié boi palu mas. Ya, de echo, si nan beña bo boi palu, nan ta bo, ke pasa aki? Nan pon e ofisina pa hasi e kos ei. Bo komo manera? Dus e kosnan ta kambia, pero e mesun prinsipionan ta keda konta. Hopi importante. Dus, traha riba iglesia kamen ku mi ta ekipá i mi ta madurando su kurpa. Ya, dus e yamada aki ta pa tur hende. Nos tur tin e yamada aki, anto e ta un yamada sentral. E ta e propósito, ta e kurason di Dios. I nos ta konektá na e kurason di Dios aki. Right? Nos ta ei? Bueno, nos ta bai wak ku awor ku trahamentu di e iglesia ta sentral den kurason di Dios, den Kristu, nos ta kolaborá kuné. Rara. Ku tur eseinan, nos ta bai mira awor ku un iglesia saludabel ta unu kaminda kada miembro ta funshoná apropiadamente den dje. Ya? Ta tin un pensamentu ántes ya ku e lidernan ta hasi e trabou di ministerio. Anteor e iglesia ta wòrdu traha òf lantá. Dus e lidernan ta esnan ku ta lanta iglesia òf traha riba iglesia. Pero si bo wak den e Tèstamènt Nobo bon i bo mira ki ta pará skibí den nan, bo ta bai lesa ku ta e hendenan ta traha òf hasi e trabou di ministerio, anteor e iglesia ta wòrdu traha ariba dje. Dus ta e hendenan, no e lider, ta traha ariba e iglesia. Dus, nos tin wak e parti kinan bon. Pero nan mi bai kinan un rato pa dje i mi bin bèk na loke mi a kabi menshoná awor. Den Tèstamènt Nobo, e iglesia, manera nos tur aki den sa, ta wòrdu kompará ku e kurpa humano. Bo lesa un Korintionan 12, Efesionan 4, bo ta mira ku e ideanan, e enseñansa ta ku e iglesia ta manera un kurpa humano. Pakiko? Pasobra ta bisa ku ora un parti, ya, di e kurpa aki no ta funshonando, E ora ei, kiko falta e kurpa ei? E ta desfunshonal. Ma si bo ban ban gewoon e kurpa humano. Si e brasa aki no ta funshoná, kiko ta pasando ku mi kurpa? Si mi brasa i mi pia ta desfunshonal, nan no ta trahando, kiko ta pasando ku mi kurpa? Kiko mi ta bisa? E persona ei ta malu. E persona ei no ta saludabel. Ya? E persona ei ta desfunshonal. Ya? Dus, un simpel definishon pa mi yama un kurpa di humano saludabel ta simpel. Tur e partinan di e kurpa ei mester funshoná. Sí òf no? Fe ora e hende su duim so kaba no ta funshoná, bo ta kuminsá na bisa, e no ta funshoná bon, su duim tin problema. Bo komprendé? Dus, un kurpa saludabel ta wòrdu definí komo un kurpa ku tur e miembronan dje kurpa ei ta funshonando apropiadamente. Dus e iglesia ta meskos. P'esei den e Palabra di Dios ta wòrdu kompará ku e kurpa humano. Ban wak Efesionan kuater dieseis i djei nos ta wak un Korintionan 12, 27. Efesionan kuater dieseis. Gloria na Dios. For di kende henter e kurpa, papiando e kurpa di Kristu, siendo bon hinká den otro i tení huntu pa medio di loke kada skarnir ta kontribuí konforme e obra efektivo di kada parti individual, ta kousa e kresimiento di e kurpa pa edifikashon di su mes den amor. Ami les'é na ingles, segun mi ta mas fásil pa komprendé. He makes the whole body fit together perfectly. Ya? Dus e ta pone henter e kurpa funshoná perfektamente na otro. Anto kinan mi ta gusta pidi ki e ta bisa, As each part does its own special work. Dus e kurpa tin miembronan i kada miembro e ta menshoná kinan. Nan hasi nan partinan speshal. E pink ta hasi su trabou di pink. E dede wijsvinger ta hasi e trabou di wijsvinger. Ya, e pia ta hasi trabou di pia. E pink no por hasi trabou di e pia. Kada un tin nan trabou speshal pa e por traha perfektamente na otro, apropiadamente na otro. It helps the other parts grow. Dus segun kada parti hasi nan parti, e ta yuda e otro partinan krese so that the whole body is healthy and growing and full of love. Dus aki bo ta mira e menshon di healthy. Pero healthy ta mará na un kurpa ku ta funshoná den su totalidat, kompleto. I kiko men kompleto? Kada parti ta hasi su parti ku e ta yamá pa hasi. Ban duna Dios gloria awe nochi. Yes. Un Korintionan 12, 27. Un Korintionan 12, 27. Awor, boso, nos, ta e kurpa di Kristu, ate akinan, i kada un en partikular miembro di dje. Dus, e tin un kurpa, pero e ta detayá kada unu komo esensial pa e kurpa funshoná apropiadamente. Dus, si unu no ta funshonando, nos tin un problema. Nos tin un problema. Dus, si kada miembro ta funshoná perfektamente òf apropiadamente, ante e ora ei e iglesia lokal lo ta saludabel i e ta kumpliendo ku e propósito di Dios. Asina e ta. Dus Dios ta spera di kada hende di un parti den iglesia. You need to be doing something. De echo, si nos por logra e modelo aki kual ta bíbliko, esaki ta bíbliko, nada otro, e iglesia ta lanta saludabel. Tur kos ta move manera mester ta. Kada hende hasiendo nan parti manera mester ta. Hopi, hopi importante. E modelo aki atrobe ta difísil pa alkansá den su perfekshon, nos yam'é asina. Loke mi ta menshoná akinan tambe ta importante komo algu bisa importante den loke ta un iglesia saludabel. Un iglesia den union. Ora e hendenan, no lider, e hendenan ta hasi e trabou di ministerio, e iglesia, e ora nos por bisa ku e iglesia ta wòrdu traha. Ya? Dus e pregunta ta bini, kiko ta e ròl di e hendenan pues? Antes, liderazgo di antes, i lesando e mesun Bijbel ku mi ta lesa, somehow nan yega na e konklushon ku e lidernan tin ku hasi tur kos, anto e hendenan ku ta bini ta hendenan den nesesidat. Ta hendenan ku mester ta e hendenan ku ta sinta pasivamente i risibí di e un òf e dos lidernan einan. Ya, anto te einan iglesia yega tambe. No, Testament Nobo ta mustra nos, si bo lesa e bon anto, enteramente un otro kos. E pueblo ta aktivamente funshonando den e trabou di ministerio. Esei Palabra di Dios ta bisa. Mi ta bai mustra boso esei un disa kinanan. Dus e ta hopi vital pa nos komprondé loke apòstel Pablo ta papia akinanan for di Efesionan. Efesionan kuater, diesun i diesdos. Ban les'el pa nos komprondé kiko ta skibí den nan. Nos gara e kos ki bon. Efesionan kuater, 11 i 12. El a duna lidernan. Ya, esei nos ta mira einan. I ken e lidernan akinan ta? Apòstel, profeta, evangelista, pastor i siñadó. Esaki Hesus a duna na iglesia. Ya, na ingles e ta e ta spreek e uit mas. E ta bisando, These are the gifts Christ gave to the church. Esaki ta e donnan ku Kristu a duna na iglesia. Den un Korintionan 12, 13 i 14, e Spiritu di Dios ta duna su donnan spiritual, pero esakinan ta e donnan di Kristu. Dos diferente kos. Hesus akinan e ta bisa, M'a duna lider na iglesia. M'a pone lider na einan. I wak 12, sorry. Pa ekipá e santunan pa e trabou di sirbishi, pa edifiká e kurpa di Kristu. Na ingles ta bisa mas bunita, Nan responsabilidat ta pa ekipá e pueblo di Dios pa kiko? Pa nan hasi e trabou. I segun nan hasi e trabou e ora ei kiko ta pasa su tras? E kurpa di Kristu ta wòrdu edifiká. Esei ta para skibí. Esaki no ta nada nobo. Esei ta loke e ta. Esei ta skibí. Ya. Dus, ban bek. Djesun, Kristu a duna e iglesia kiko? Lidernan. Kada un funshonando den un kinteto, ya, pero lidernan. I djesdos, e ta bisa kada ken nan ròl kiko e ta. Nan ròl, e lider su ròl ta pa ekipá e pueblo aki. Ekipá nan pa nan hasi e trabou di ministerio, pa e iglesia por wòrdu edifiká. Ya, mi a djis ripití mes kos ku mi a ripití kaba. Dus, e lidernan ta ekipá e pueblo di Dios, e pueblo di Dios ta bira hasi e trabou di ministerio. Ora e dinámika aki ta tumando lugar, e ora mi por bisa ku iglesia ta bezig ta wòrdu lantá. E ora mi por yama iglesia saludabel. Tanten mi no por yam'é saludabel, tanten e ta otro kos. Tanten mi ta usando e pink pa pia. Bo imaginá bo hende kana riba su pinkinan? Wèl, nan bisa, e promé tiro ta kibr'é. Tipo e peso riba e ayo. Dus e idea ku lider ta ekipá, lider ta hasi trabou di ministerio, lider ta edifiká iglesia, no ta saludabel i no ta bíbliko mes. Esei no ta para skibí. E no ta para skibí. P'esei e koki ta produsí tantu problema asina. Tur kos ku bai kontra e diseño ta tranka. Ta pega, ta na bo dolor di kabes, ta na bo trabou. I e resto, ki nan ta? Fuera di e lidernan, hendenan ku ta bini, nan ta den nesesidat i mester duna nan, i duna nan, i duna nan. Nan por hasi nada pa nan mes. Esei no ta loke Kristu Hesus ta bisa nos for di su Palabra. That's not it. Dus kiko ta e modelo ku ta uni i kiko ta e modelo pa iglesia pa ta saludabel? Unu, e lidernan mester haña espasio pa nan ekipá. E lidernan no por ta okupá ku otro kosnan. E lidernan mester haña espasio pa hasi esaki. That's it. Anto e pueblo di Dios ta hasi e trabou di ministerio, kual ta lanta e iglesia, edifiká e iglesia manera mester ta. Lidernan no ta lanta e iglesia, ta e pueblo di Dios ta hasi e trabou ei. Sea ta, tanten ku esei no sosodé, nos no por papia di un iglesia saludabel, nos no por papia di unidat ni nada di e kosnan einanan. De echo, unidat no ta dis, mi ta djakuerdo ku bo, bo ta djakuerdo ku mi. Unidat ta tambe ku nos ta kue modelo aki i hasi tur esfuerso pa make it happen. Mi ta zòrg pa mi wòrdu getrain, pa mi lidernan por hasi nan trabou i ami hasi e trabou ku ta toka ami. Mi ta humilde sufisiente pa pone mi mes disponibel. Esei ta unidat. Unidat ta bai muchu mas ayá ku mi ta mi ta komprondé, mi ta djakuerdo. No, bo tin ku yega na hasi tambe. Bo mester tin e aktitut humilde tambe pa bo por laga bo mes wòrdu formá e disipulá ku tur e kosnan ei. Ainda mi papia di e sous entre nos pa e kos ki funshoná. Mi ta papiando awor aki di gewoon struktura. Pero pa e struktura funshoná mester tin hende humilde. Mester tin hende ku ta komprondé ku, ey, ok, mi tin ku bai bou di esun aki, mi tin bai mi tin mi tin ku laga esaki siña mi, mi tin ku laga e papia den mi bida, mi tin ku. Nos no ni yega e banda ainda. Pero na iglesia kin tin problema, no, by the way, banda ei tin problema. Tur hende ta humilde, rustig. Santo. Anyway. Apostel Pablo ta usa un palabra kinan na ingles, equip. Ekipá. Ya? Ekipá Dios su pueblo. E palabra aki ta hopi dip. I e ta impliká lanta lidernan, forma kultura, krea un ambiente pa e hendenan por hasi nan trabou di ministerio. Tres kos, lanta lidernan, forma kultura, krea ambiente pa e hendenan por hasi nan trabou di ministerio. Ya. Anto, mi ta dis bai menshoná un par di kos aki nanan, i mi ta laga e resto pa otro siman, i e otro siman, i etsetera. Pero, na mi menshoná esaki, anto tenel e simpel. Um, e lidernan pues, nan focus primordial no ta pa hasi e trabou di ministerio personalmente. Esei ta kontra di e diseño. That goes against the word. Nos ta pekando si nos ta hasiendo esei. Ya? Nan a wòrdu prepará den tempu pa karga ku loke ta skibí den Jesun. Lidernan. Bo sa ante? Pakiko? Pa nan ekipá e pueblo di Dios, pa nan por bai hasi ministerio. Ya? Awor esei no ke men ku nunka lo bo ta direktamente envolví den ministerio. Nos usa Hesus komo modelo, bo ta mira ku Hesus a hasi dos kos. Hesus tabata envolví den ministerio, pero el a ekipá e pueblo al mismo tiempo. El a hasi tur dos. De echo, si bo kue e Gran Komishon i ponele, bo ta bai wak einan un kos poderoso. Kada bes ku Hesus tabata envolví den e trabou di ministerio, semper el a usa e dinámika den ministerio pa ekipá su disipelnan. Bo sa aki? Dus, e tabata ta edifiká Dios su pueblo i al mismo tiempo e demanda di trabou di ministerio tabata tin un konteksto riku, tabata tin oportunidatnan diverso pa e por a ekipá nan. Ami usa un ehèmpel di kia, por ehèmpel. Ora bo bai kia i bo ta bai komo un lider einan i bo tin disípulonan ku tin ku bai hasi e trabou di ministerio, kere mi tin hopi kontenido riku di ministerio einan, pero tambe tin hopi oportunidatnan diverso. Ora bo bai kia, tin bia bo tin ku tradusí. Tin bia bo tin ku karga un kaha di Beibel. Otro ora bo tin karga kaha di kuminda. Otro ora abo tin prediká. Otro ora bo tin ku hasi un orashon. Otro ora bo tin ku guia un hende na Kristu. Otro ora bo tin ku hasi orashon i sanashon i liberashon. So ora bo wak rònt tin un otro hende ku no ta abo. Dus e ta un plataforma perfekto pa ora e lider bai e tin e e dinámika, e situashon ku tin nan pa por ekipá e hendenan. Dus e ta bira pues un practical teaching. Anto Hesus tabata hasi esei. Hesus tabata usa e situashon ku tabata bin riba nan, ya, pa ekipá su disiplonan. Anto el a hasi un tremendo trabou. Den tres aña di tempu el a lanta e djesun, despues un gai na kinanan, i e djesun plus un gai na kinanan a impaktá henter e mundu aki, inkluyendo ami i abo. Gloria na Señor! Pues ora e lider haña su espasio pa hasi su trabou, manera mester ta, i tur hende ta hasi nan parti manera mester ta, bo ta mira ku iglesia ta bira efikas. Su rendimiento ta haltu. E hendenan ta kontentu. Nos t'ei? Celebrate Recovery. Awe meinta mes nos ta aki trasnan. I nos a tin un tremendo, un un ora di ministerio. Pero den e ora ei tin masha hopi dinámika mes ku kosnan. Paso ta bida di hende ku pregunta, ku inkietut, ku kiko, ku ta yen kos. I si un disípulo ke siña, e ta bini na nan, i e lider ta ekip'ele dor di e situashon ku tin na nan. I despues di un tempu, por ta ménos ku tres aña, abo ta bira e lider pa nan, òf di nan mes ta lanta un lider òf mas. Anto e lider ku ta ekipá ta sigui ekipá otronan pa e banda. That's how this thing works. Oansa, tantu chikí komo grandi. Hopi oportunidat pa ministrá enanan. I si tin lidernan ku kier sirbi Dios di bèrdat, no di wega sí, di bèrdat, bo ta humilde sufisiente, tin un lider òf lidernan enanan pa ekipá bo. I e situashon mes ta pone ku e dos kosnan enan ta kumpli huntu. Dus na e lugá di trabou, e lider ta ekipá i e disípulo, e pueblo di Dios, ta hasi e trabou. Bo sa komprondé e modelo? Anto e ora nos ta kumpli ku e mandato akinan na Efesionan kuater, 11 i 12. Lean on Me Foundation. Mi ta sigur ruman Francis ora e bai ku su kasá i otro boluntarionan, na momento ku nan tin ku tuma un hende pa bañ'ele, pa papia ku nele, pa pelele, pa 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 tur kos di ke ta bo mester sa bo palabra, bo mester ta ungí, bo no djis bai baña un hende o yega presentá parkera e outo, ey pip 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 nos a yega. A bai wak e trabou i di mes ku e añanan di eksperensia ku nos tin no ta zomaar, no ta zomaar. Bo komprendé? Dus laga nos bisa ruman Francis ta yega na e lugá di bira un lider, anto e ora e mesun konsepto ei e ta bira ku e voluntarionan òf pueblo di Dios, osea e trabou di Dios den e iglesia no ta e edifisio no, ta tur kaminda ku Dios manda bo ta e iglesia bai. Pero e iglesia tin funshoná bou di e modelo aki. Dus awor tin un lider ku e pueblo di Dios pa hasi ministerio i e ta impartí den nan enseñansa. Ya, e ta impartí den nan eksperiencia. Ta bisa nan, Tende, asina ki Señor a siña mi hasi e kos akinan, bosan hasi meskos. Ta yega un momento ku ruman Francis a bisa, Bo sa kiko? Mi ta bai traha un di dos trailer, un di tres trailer, un di kuater trailer. Kuater trailer riba Aruba. Parti Aruba den kuater. E mes no mester ta envolví, pero e ta okupá pa zòrg p'e haña tres trailer mas banda di esun ke tin. Anto di manda disípulonan den áreanan stratégiko na Aruba. Si nos por kana i hasi e modelo ei, masha dia lo bo ta tin kuater di trailernan ei kaba. Sí òf no? Bo pasan ta komprendé e dinámika dje kos kinan. Ya, tin hopi iglesia ki tin hopi kos ku awor aki mes nos tin e kampaña di mucha. Hopi great pa bini e altar yen di mucha i den skina nan masha hopi sapato mi a pone asina tuti. No, e kos ni ta touch mi, you know. Anto un lider ta bezig ku nan. So mañan nan ta bai den Kas di Kultura i ministrá na famianan, e núkleo fundamental di e sosiedat aki. Ei, si ta dis pa bai sende i paga lus, ami ke ta parti di e movishon ei. Danki pa e aplauso pa Cristo. Bo a komprendé? Pasobra ta sa ki ta loke Dios ta pidi di nos. Ami no a konosé otro. Asina ki nos a lanta na e otro iglesia, asina ki nos a lanta. Nos lidernan ta einan. I den e trabou nan ta wak esei, wak esai, wak. Señor a pone mi den mihó lugá. Mi tabata usher. Banda di Brudere. Mi tata wak, tende, hole, tur kos. Asina mi a siña, observando kon e ta hasié. I ora yega mi turno, mi sa ki pa hasi. Mi sa ki pa hasi. Mi a wak aktitut, mi a wak bon ehèmpel, mal ehèmpel, mi a wak tur kos. E mal ehèmpelnan no, no, no tabata pa mi kore bai, bai figle. No, mi sa no, kon e ta hèndel ku e mal ehèmpel aki? I mi a mira e hèndel. Mi a mira e hèndel. Mi a mira milagernan, mi a mira tur sorti kos mi a wak. Tur tabata un universidat. Tur awe a pone ku mi ta akinan kaminda mi ta huntu ku mi kasá. Amen. So asina e modelo ta. Asina e modelo ta. So Hesus tabata ekipá e disípulonan meimei di e trabou di ministerio. Den un forma práktiko e modelo aki tabata funshoná den otro. As simple as that. So, ora Pablo bisa ekipá, e ta bisando ki nan hasi lo nesesario pa bo nutri bida i kultura kaminda tur e miembronan aki por funshoná perfektamente pa e iglesia wòrdu konstruí, pa e iglesia wòrdu edifiká. Bo sa ante? Ora mi papia di krea kultura, Mi ta papiando di kultura ta un kos profundo, no? Kultura ta un kos profundo. I nos tin un papia di kultura di reino. Ora nos ta papia di krea un kultura, bo mester ta un hende brabu komo lider pa bo krea un kultura. So pa krea un kultura, bo tin ku haña un plataforma komun di kreensia. Tur hende ta kere meskos. Esei ta kultura. Tur hende tin e mesun balornan. Tur hende tin e mesun aktitut. Tur hende ta aktua meskos. Tur hende ta papia meskos. Esei ta un trabou di un lider. Un lider brabu, brabu mi ke men un bon lider, ta un hende ku ta komprondé kreamentu di kultura. Anos bisa ruman Magali ta lider di ushersnan. E tin ku krea un kultura di usher den e ushernan. Sea ta wak, e no ta okupá ku ken ta mihó ku mi. De echo, si bo ke ta mihó ku mi, great! Great ku bo ke ta mihó ku mi! No tin problema. Esei ta e meta. Nèt esei ta e meta, pa bo bira mihó ku mi, pa Kristu wòrdu glorifiká. Bo komprendé? Pero bo ta, bo ta enfoká, bisa, ey, nos tin krea un kultura di usher akinan, un kultura di reino akinan. Un kultura di sirbidónan i un kultura ke men e kreensianan mester na mesun lugá. Si mi ta papia di pordon, no por tin sinku vershon di pordon den GSCC. Nos ta papia di liberashon, bo no por tin ochenta vershon di liberashon den GSCC. Ta p'esei nos tin Inste. P'esei Inste a bini. Ta pa nos a sinkronisá nos na otro. Pa nos ta riba e mesun FM station. Un maña un ta na AM, e otro na XM, e otro na FM. Bo sa ta komprondé? Ora bo manda hende kia, anto e mesun hende ku ta wòrdu ministrá ta tende un vershon di pordon A, otro siman abo ta bin bo tin bo vershon Z, i e otro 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 siman di sa no, no tin pordon den Cristo. Kompletamente otro kos. No, we can't do that. Balornan, akshonnan. Ya, kon kon nos ta deal ku kosnan asina ki nan? Esei ta e trabou dje lider. Si e lider haña espasio pa krea kultura, that's a good thing. E no por ta ku e lider tin ku ekipá i al mismo tiempo hasi e trabou. Bo ta mat'é. Bo ta mat'é. Bo ta mat'é. Ta kore, e ta bai for iglesia. Bo ta kim'é. Ya. Dus, pa lanta e pueblo di Dios, E tin ku nutri e kultura aki. Dus, ora e e lider, Jesun, Pas'é na e pueblo di Dios, i e pueblo di Dios ku lidernan ta kuminsá wòrdu lantá, e lider ei na su turno ta sigui pas'é. Ya? Por ehèmpel, ami kohe un ehèmpel, mesun Magali. Ya? Magali, bou di pastornan ta e usher. Ya, awor ki sali ta e, awor ki abo ta hefe. Bo komprendé? Dus e usher e ora, esun ku ta ekipá, mi tin ku copy paste den bo e kultura i abo ta bai i copy paste bèk na e esnan di bo team. Asina e tin ku funshoná. Si no iglesia ta un tiki fo'i struktura no saludabel i e meta di traha e iglesia òf edifik'é ta wòrdu strobá. I atrobe nos a kuminsá bisando riba e baranka aki mi ta lanta mi iglesia, mi ta traha mi iglesia. Pero e trahamentu di iglesia tin ku bai segun un struktura, un modelo. Anto e ta para skibí nan. Si nos no ta kumpli ku e modelo aki, e iglesia ta kana raro. Nos ta ei? Dus e lider mester tin vishon. E mester trese oportunidatnan pa hendenan por funshoná pasobra nan tin ku hasi e trabou di ministerio. Dus e mester ta bon den esaki. E mester diseñá, e mester implementá infrastruktura spiritual nesesario pa hiba e hendenan pa nan hasi e trabou di ministerio. I ku infrastruktura spiritual mi ta papiando di organisashon, sistemanan, rekursonan, training, evaluashon, orashon, ayuno, tur e kos ei ta infrastrukturanan pero spiritual. Ya. Manera ora momento di orashon wòrdu yamá, tres hende so bini, nos tin un problema hopi serio. Nos tin un problema hopi serio. I ta na unda e problema ta? E lider òf e hendenan? Bon, a krea un sistema ku tur djarason, shetor pa ochor, tin orashon akinan. I mi ta kere den bo soño, Dos or i soño so kaba bo ta kòrda. Su sistema ta implementá, e ta eksistí. So, ken tin pa yega? E lider? Ken, kon e kos tin ku bai? Bo sa mes sa ke rekensom a cheinana. Ya. Dus, aki nos ta mira e promé prinsipionan di un iglesia saludabel. Kiko ta atrobe? E lidernan mester tin espasio pa liderá. Dos, e lider su trabou ta Ekipá, krea kultura, pone sistemanan enanan, ya, lanta prinsipionan, pone, pasa eksperensia over na e disípulonan, disipulá nan i pasa trabou di ministerio over na nan i manda nan. Tur hende mester ta hasiendo algu. Na e momento ku bo nase den Kristu, bo por haña un koyasi. A bai na mi pastor, mi di kuné, Ki mi ministerio ta? Mi ta anshá, mi ke trapa Cristo di ku mi kuminsá ku bo kas promé. Esei el a bisa mi, Kuminsá ku bo kas promé. No, mi, mi ke trata e. El a gewoon bisa mi, Kuminsá ku bo kas promé. Mi a bai hasi loke mi ta por na kas. Mi a keda hanshá, pasobra bo ke traha, bo ke move, bo ke kiko. Pero e tabata un, un, un pastor hopi, hopi klave mes, un lider hopi sasoná. Ya, un hòmber ku un vishon inkreibel. Ya, tremendo. Mi ta asina kontentu ku nos a lanta einan. Ya. I a yega e momento di, ok, mi mester di un usher. Gloria a Dios, m'a m'a bai den ushering. Despues di un aña i piko mas o ménos. I m'a siña masha hopi mes. Dies aña largu hasiendo e ministerio, m'a siña hopi mes. Ya. I nunka hasi fastioso ni nada, djis sirbi Dios pa e modelo por kana. E modelo por kana. Alright, dus serando awe nochi i abriendo oportunidat pa pregunta i kontesta keseinan, e pueblo di Dios ta esnan ku ta hasi trabou di ministerio. Pa e iglesia por wòrdu edifiká. E kurpa di Kristu por wòrdu edifiká. I e lidernan, nan ta einan pa hasi loke nan tin ku hasi, loke ta nesesario pa ekipá e pueblo di Dios aki. Simpel, tòg? Pero tòg e ta fasioso pa logra. Ya. Ami ta bisa humildat ta un kos ku ta hiba un hende hopi leu. Kuminsá ku humildat. Dios por hasi hopi kos pa bo. Humildat. Djis humildat. De echo, ta bisa den su Palabra, Si bo ta humilde, mi ta alsa bo. Si bo no ta humilde, e ta haña, e ta haña ke tin ku pasa bo den sierto off-road. Bo bin bei. Ya. Tin pregunta riba e promé parti di e serie aki? Krea ambiente, sí. Sí, krea ambiente ta bo por bisa parti di e kultura tambe. Krea ambiente, por ehèmpel, ta e infrastruktura spiritual ku nos ta papia di dje. Mi ta krea fellowship, orashon, mi ta krea ayuno, mi ta krea e kosnan ku ta pone ku e disípulo tin algu pa e por funshoná den dje i dor di dje. Bo komprendé? Ora aki mes nos tin ful un infrastruktura i riba nan di media. Mañan nos ta bai tin un reunion, nos ta bai lanta un team ful nobo pa hasi pasobra ta hopi detayes, ta hopi kos tin riba nan. Ya, dus nos a invertí bastante den esaki, fuera di train nos mes konosimiento, awor e lidernan ta kla pa pasa over e trabou aki na esnan ku ta e disiplonan di e trabou ei. Dus nan tin ku komprondé nan ròl tras di esei. Si awor aki nan nan ruman John no ta tras nan, e kos ki ta bai awe mes, John ta tras no? Si. Awe mes nos no por haña mic nan pa tra. So nos no ta tin un hende pa sound tin nan. Ami no ta un eksperto den sound, mi a traha den sound pero no no un kos digital kompliká manera kos ei. Ku ei tin mas mas boton ku ku un cockpit. Anyway, mi sa e basics nan, pero awor e mic nan no ta traha. Mic ta abrí, mic ta, i despues nos ta mira e YouTube, e sonido di YouTube si ta bai. Mi di, awor si e kos aki ta bruha mi. Anyway, ruman John di ku mi, unda e zender di e kosnan ei nan ta? Mi di ku nan, nan ta ei riba nan. E di, pero mi ta mira nan. Te ora mi a kòrda ku Waikin a kue tur e zendernan manda nan patras akinan. Anto ora e di ku mi, nan ta sendí? Mi di, bo sa, mi ta kere por ta esei ta e problema, pasobra si nan no ta sendí, anke nan ta habrí riba nan e no ta zona. Make sense? Bèrdat nos nos tur dos a baba i tras, haña tur kos pagá. Esei ta ta e problema. Bo komprendé? Pero si un hende ta tras nan dediká na esei, si nos ta ta tin un hende ta hasiendo esei, riba un djarason manera awe, ya, no ta no ta tin por, ami lo hasi mi mi So mi ta tin mas pa skibi aki nan, lo mi a kaba di skibi e kos aki, yena su kontenido mas, prepar'é mihó en bes di kore tras di un waya, un plug òf un kos asina. Pasobra e nan ta un practical example kaba kon e e saludabel por bira no saludabel. Ya, e ta un ehèmpel chikitu, pero asina bo ta haña den kosnan mas grandi tambe. E lider mester tin su espasio p'e prepará, p'e ekipá. Si no, e ta hañ'el ku e tin ku hasi tur dos pareu. Anto bo no por hasi nada, bo no por sirbi dos maestro. So, of bo ta hasi esun hopi bon i e otro hopi malu, of viceversa. Bo sa ta komprendé? Dus, e ròl ku Dios a duna mi pa kana den dje, si si mi haña espasio i oportunidat pa hasiel e bon, e iglesia ori ta kana den un forma saludabel. De echo, papiando di ekipá, Den sèptèmber awor akinan nos ta bai tin un tim basta grandi di hendenan ta biniendo abou akinan. Nan ròl ta no pa bin duna un show aki bou, no pa bin yena e sala un bia mas, no pa djis bin dal un keiru aki, no. Nan ròl ta kiko boso ta kere ta? Ekipá. Nan ta bin pa ekipá. I awe maya mas di e programa, mi di, my goodness, si nos no sali Glowy glowy yen di gloria dje koki, anto mi no sa mas ki nos tin ku hasi. Bo komprendé? So nan tin un agenda bastante tight den sentido di ku e ta yená ku kontenido pa ken ku ker wòrdu lantá den Kristu wòrdu lantá den Kristu. E parti di salud mental, e parti di e fivefold ministry, e parti di kaminda lo profétiko, tin un kos ku nan ta yama aktivashon, activation. Esei ke men ku e donnan durmí den bo, sèptèmber bo por spera ku nan lo wòrdu spièrtá. Gloria na Dios! Kuantu ta spera riba esei? Ami sigur! Ya. Awe tambe mi tabata lesa un kaminda ku a spièrta mi mi bista un ratu riba un kos ku mi no a para ketu riba dje. Bèrdat, nos tin outoridat riba tur spiritu, tur e kos einanan. Señor a duna nos outoridat. i viktoria riba enemigu ku tur e kosnan ei. Pero esei no ke men ku mi ta lanta bula sali sin ku Dios a manda mi anto bai reta nan. Marieta ta kinan bo bisa bo dje kos ei. Bo tin e demoñonan chikí pareu den nòmber di Hesus bo ta reprendé nan ta bai. Pero ora bo kuminsá papia di un demoño teritorial regional bo ta papiando di un otro asunto awor. Si Dios no a manda bo, keda rustig. Pero ora mi a lesa e kos ei, mi di, Señor, nos ta mandá òf nò? Mesora e Spiritu di Dios di ku mi, P'esei mi ta laga bo lesa pasobra bo ta mandá, pero mi ke pa bo mira pakiko e atakenan ta manera nan ta. Mi ke pa bo mira esei. I en bèrdat, ora bo kuminsá kana òf subi riba e plataforma regional, teritorial, ora bon, e spiritunan aki ta goberná den media. E spiritunan aki ta goberná den lugarnan ku nan por kue bo bira bo kabé abou den un ratu. I si bo no ta ungí pa e kos ei, i e persona ku a skibi e kos ei bisa tambe, m'a mira dos lider bai pretendé di kani nan i el a resultá fatal pa nan. Bo sa ante? Na Korea a sosodé ku un grupo di hubentut tabata bai un konferensia, un konsierto, anto tabata tin un riu ku normal ta seku, pero e dia aki e riu tabata, e nivel tabata haltu. Anto nan gewoon kue e palabra di Dios kaminda kana riba awa Pedro. Nan di, No, nos ke yega kaminda e konsierto ta, esei ta e boluntat di Dios. Nos ki nan a bisa? Nos ta bai kana riba awa. Bèrdat, e grupo a bai pa kana riba awa i e riu a gewoon bai ku nan. Nan a hoga i nan a muri. Sa ke pasa na Korea, dus Pastor Yonggi Cho e tempu ei mester a splika den media kiko a pasa. Pasobra bo ta bezig ku un spiritu teritorial regional kuestionando un lider. Pero e hòmber aki ta un hòmber ku Dios a prepará pa kana riba e teritorio ei òf e plataforma ei. Anto el a kontestá bèk asina kinan. Skucha mi bon, si Dios no na bo e revelashon aki bo no por kontestá e kos akinan. I en bèrdat el a bai studia e kos di Pedro bon i Dios a duna Pedro palabra rema, no logos. E palabra rema ku Pedro a haña, i kiko e men rema? Rema ta un palabra spesífiko, den un situashon spesífiko, pa un hende spesífiko. Entonces su kontesta tabata, e palabra aki tabata pa Pedro, e no tabata pa e hubentut. Si Dios tabata ke pa nan kana riba awa, nan lo haña un palabra spesífiko, pa e situashon spesífiko, pa e grupo spesífiko. Asina el a kontestá ku el ta un bon kontesta. Bo ku manera Dios, si bo no ta yamá pa e kos ei, no bai dis ku e logos di e palabra i bai for di e timing di Señor, pasobra bo por ta yamá tambe, pero si Señor no a bisa bo bai, so kiko Señor a bisa Pedro? Bin. I Pedro no ta loko manera tur hende ta kere ku e ta loko loko. El a para na ran di e boto, e resto ta drumí konfortabel, i di, Señor, si bo bisa mi bin, mi ta bin. Einan e sabiduria ta. Ku otro palabra, si bo no bisa mi bin, aki me kedo. Na rant, pero aki me kedo. Hesus di kuné, Bin. El haña palabra, i einan Pedro a sali bai. Si Hesus no a bis'é bin i el a sali bai tòg, chublum, te abou aya. No tin Pedro den e den evangelionan. Bo sante? Ya? Dus, e kosnan ki nan ta hopi, hopi, pero hopi delikado. Nos iglesia awor ki nan ta na un lugá ku nos tin ku konkistá i kuando Señor a bisa mi tambe, mi ta bezig ta train boso pa deal ku e spiritunan teritorial i regional ki nan. Have fun. Mi di, have fun? This is no fun at all. Ya? So i riba nan ta kaminda nan ta papia malu di bo, lastra bo. Maltratá bo, djun bo den lomba, den kara, den tur kaminda, den kustia, tur style. Anto despues Señor ta wak si ainda bo ta stim'é i bo ta bo ke sigui. Wak apòstel Pablo. Si mi bai midi éksito di Pablo riba standardnan sekular, e ta e hòmber di mas frakasá ku tin. Pero pa Kristu e tabata mas ku vensedor. Mas ku vensedor. Kon un hòmber den prizon por ta mas ku vensedor? Kon un hòmber den prizon ta bisa iglesia pafó, e bon trabou ku Kristu kuminsá ta bai keda kla kuné? Ki kredibilidat un hòmber será den un prizon tin pa papia kosnan ei? Unless e tin e outoridat di shelu respaldando e. Amen. Ban duna Dios gloria awe nochi. Mas pregunta? Sí. Claro, mester tin un hopi bon punto. Pasobra bo por tin e modelo, pero e modelo tin wòrdu manehá. I mester tin komunikashon, mester tin dinámika, mester tin seriedat, honestidat den e kosnan. Hende ta kima. Foral ora hopi ku ta yamá no ta hasiendo loke nan tin ku hasi. Anto e grupito ta keda hasi, hasi, nan ta burn out. Ami mes, awor aki mi ta hopi cansá. Honestamente, mi curpa ta bisa mi, drumi gewoon dilanti un televishon siman largo, wak Netflix bai off. Ami ta descansá asina. Mi no ta un hende cu ta gusta drumi. Mi descanso ta wak pelicula, por ta mi ta wak pero mi ta wak. De disque na labil asina aki na un siman. Asina mi ta descansá. Mi ta un hende straño, mi por yuda. Bo comprende? Por ta limpia curá. Ora mi sa mi descansá, bo no ta haña mi sintá, bo ta haña mi ta limpia curá. Ora mi ta saka un palu pa ya banda. E dia di covid me ta den kura mi ta sinta hasi kos. That's how I rest. Bo komprende? Kurpa ta pidi esei pasobra gewoon bo ta hasiendo hopi hopi kos i mi ta bisa mi tardi e kono ku mi ta hasiendo ta kosnan ku otro hende supos di hasi. I si mi por a laga delegá e kosnan nan pa otro hende lo mi ta tin mas tempu pa hinka den e palabra di Dios. De echo, mi ta trahando riba dos curriculum cu ta bay casi un aña caba cu mi ta trahando riba dje. Mi no por cabele pasobra mi ta cada bes mi casa bisa, nos tin besi kico, pero no tin otro hende pa hacié. No, abo mes tin besi. Mi tin cu laga e trabao abao. Y kico e curriculum ta? E ta un curriculum pa liderazgo, equipando. Dos nivel. Bo ta haña credito di Vision University. I bo ta wòrdu prepará pa altar work, bo ta wòrdu prepará pa evangelisá, bo ta wòrdu prepará pa tur e kosnan einanan. Pero mi por kab'é. Dikon? Pasobra mi ta bezig ta buska dikon e mic no ta sendí, dikon e ta pagá, dikon e ta. Bo ta komprendé kosnan asina. Pero ami tin bai duna Dios kuenta dje kosnan einan mañan. Ya. Anto esei kiko e ta hasi? E ta burn out un hende. Awor mi ta usando mi mes komo ehèmpel, pero otro hendenan tambe. Nan kohe manera un ruman Diana. Ruman Diana, konstant su orashon ta, Señor, manda mas lider. Manda mas lider. I esei ta bisa mi ku dor ku tin skarsedat di lider, el e tin ku hinka tempu den e lidernan ku no t'ei. I e muchanan ku nos ta bisa pa kada seis mucha un lider, si no tin un lider pa kada seis mucha, bo tin un lider pa diesdos mucha. Bo sa kon peligroso e kos ei ta? Ora abo no por kontrolá un grupo, e grupo ta kuminsá kontrolá abo. I ami ta kana manera. Pasobra mucha, ora nan ta kore rond den kura ku kos ainda, hopi kos por pasa. Nos tur tabata mucha un tempu, tòg? Dus e konikinan nan ta serio. Dus e iglesia di bèrdat tin ku lanta fe soño i bin bei. Ya. I i en ta manera tampoko, Francis di Spaña añadí riba esei, e burning out, un very good point, pero tin hende bisa, sí, ok, ami ta kla pa sirbi, pero kon bo bida spiritual ta? Ya, bo ta share kosnan di porno, bo ta share ko'i loko riba Facebook, ta laga hende sa ken bo ta. Bo mes ta bisa nan asina ki mi ta pensa, esaki ta e konan ku mi ta hari, esaki ta e konan ku mi ta gusta, esaki ta e kosnan ku mi no ta gusta, pasobra nan ta bo ta pone un komentario riba bintikuater ora. Ya, anto mi sa, kristian esaki òf ta kiko? Bo ta komprende kosnan asina. Entonces bo mes ta bisa ki tipo di disiplo bo ta, anto bo tin bin kanta akinan. Oh, bo tin ku bai para komo usher na porta i risibí hende? Ya, ma yigi bisa e rumannan ora di tempu di kampaña polítiko ke kos kinan, si bo ta adorando aki riba nan, si bo ta pastor, si bo ta na e porta dilanti nan, si bo ta trahando akinan, bo ta den ministerio, wapa bo outo. Anke ta mi business, bo outo ta bo outo. Pero si bo ta sirbi akinan, dispensa esaki. Bo ta dòrna bo outo na un di e kolornan polítiko ei. Ya. Bo mag hasié, pero pa e alma dje hende ei bo tin ku bai pensa dos bia. So abo bo ta, mi no ta bisa ku esaki ta pasando den worship team, pero ata bo ta adorá. Esun ku ta bèrdè di kurason, nunka a aseptá Kristu ainda, ta haña bo outo hel hel, asta e motor bo spuit e hel. Promé kos ku e ta haña ta un doló den su kurason ku, karamba, e ta adorá bon, pero e ta hel hel. I ami ta bèrdè bèrdè. E kon i ta pasa, depende e e e e situacion politico di e paisinan. Dus. Komo un disiplo responsabel ku sa balor di kada alma, ke mi ta hasi? Mi outo no mag tin un steker. Abo sa hiba steker na mi outo di un partido polítiko? Never ever! Bo por spekulá ku e ta e koló, ku e ta e koló, pero never ever mi a bisa un hende kin mi ta vota, ken mi ta ni nada. Dikon? Pasobra ta importante ku ken ku pasa dor di e porta ei, e tin e libertat di bin aseptá Kristu sin un kos skeur den su kurason, duele òf whatever kosnan asina. Bo sa ante? Ya, dus bèrdat, e pueblo di Dios tin ku sirbi, pero bo tin ku hasi bo huiswerk tambe, bo testimonio. Bo tin ku traha riba bo bida spiritual. Ya, bo por papia di liberashon, anto bo tin ka den pornografia. I bo ta sinta wak konan raro inter ora riba Facebook o whatever unda bo tin ka bo kurpa. Anto esei ta pone ku hopi bia no sa, ya, anto nos no tene un tiki leu, Señor traha kuné. Nos ke, eigenlijk e modelo ta pa tur hende tin algu hasi aki den. Tur hende. De lo mas pekeño hasta lo mas grande. That's what God wants. Ya? Mas pregunta? John, tin pregunta? John, no. Indira? Amen. Gloria na Señor. Amen. Nos ta bai papia di esei, by the way. Nos ta bai yega einan. Pasobra awor mi a bisa den djasun el a duna lider. Pero tin un enseñansa kaminda bo ta splika e ròl di kada un di e lidernan ei. Kiko ta e ròl di e apòstel? Kiko ta e ròl di e pastor? Kiko ta e ròl di e enseñadó? Tur esei tin wòrdu spliká. Pasobra si e no wòrdu spliká, nos no ta komprondé otro. Nos no por respetá otro den otro su ròl. Bo ta bai desrespetá e lider. E no por papia ku mi. Ta pastor so por papia ku mi. No, bo bo no. Fe ora un hende wòrdu stipulá komo lider, e hende a wòrdu konfiá dor di e pastornan pa papia den bo bida. I si e no por sigui papia den bo bida, e mester sa tambe ku te kinan ami por yuda bo, ku Moises ta meskos. Ora e kasonan bira kompliká, nan tabata manda nan serka Moises. Asina e modelo ta. Beibel, tende, tin mas struktura den e iglesia para skibí ku loke nos ta hasiendo di iglesia mes. Tin hopi struktura aki den nan. Ya. Um, ablief? Ah, sorry. Sí. Sí. Yes. Sí. Sí. No, e ta hopi bon. Si bo kue versíkulo tres i kuater òf ta dos pa kuater tambe e ta bisa ki tipo di aktitut mester tin den nos pa e unidat ei yega. Ya? Dus una bes ku esei wòrdu, laga nos lesa un ratu, Efesionan kuater, uh, ai wak presis. Tres i kuater. Tres i kuater. Awe nochi di mes mi no por bin ku tur e kos, ta hopi kos, anto mi no ke pa e kontenido bai pèrdí dor ke ta muchu dens. Ya. E ta bisa siendo diligente. Ya, anto na ingles bisa making every effort to keep yourselves united in the spirit. Dus hasiendo tur esfuerso pa boso ta uní. Pero e ta bisa, e unidat mester ta den e struktura aki, lider pa ekipá e pueblo di Dios absorbiendo i hasiendo e trabou pa mi por traha riba mi iglesia. Bo komprendé? Dus e ta bisa, siendo diligente pa preservá e unidat den spiritu, den e vínkulo di pas. Dus mi mi mester tin pas komo mi bandera kontinuo, pasobra nos tur ta imperfekto. Nos tur ta hasi otro doló. Anto ora doló bini, ki mi ta hasi? Plama? No, e ta bisa, hasi tur esfuerso, so bosan ta bai hasi otro doló, ku otro palabra. Kòrda esaki ta Efesionan kuater, banda di Efesionan kuater 32, E ta bisa bo pordoná manera Cristo pordoná bo ora nan fayá bo, ora nan dal bo, ora nan krr tur e koninan. Dus nan ta yama Colosense i Efesionan i Galatanan e e e e hombre difunto einan bisiña di nos ki Venezuela. Constitucion di e reino. E constitucion di e reino ta skibí den e e cartanan gemelo aki of ya. Kolosense i Efesionan. E mesun lenguahe den Efesio bo ta haña bèk den Kolosensenan. Kolosense un tiki mas brutu, un tiki mas fuerte, Efesio ta menos menos fuerte. Pero e mesun kos, ya? I wak kuater. Tin un kurpa, un spiritu. Dus e unidat, e pas, tin ku hiba nos na un kurpa, un spiritu. Meskos ku boso tambe a wòrdu yamá den un speransa, boso yamada. Mi lesa in ingles. For there is one body, one spirit, just as you have been called to one glorious hope for the future. Anto einan e ta keda baba i yega na dies, djesun, bia bor, asina. Nos nos ta bai papia di tur e kos einan, pasobra tramentu huntu, ora e bai fout, mi mester tin e madures pa ku e fout ei drech'é lihé. Pa e modelo sigui. Ki e modelo ta? Lanta, construi, edifica Dios su iglesia. Y si cada bes mi ta rabia pa tur sort di cos y mi no ta willing pa papia, mi ta malcria, mi ta kico, mi ta cua, e modelo aki ta unhealthy. E ta un, e ta un hende cu ta cana asina aki. E, e miembronan ta manca. Pero si nan ta funciona den perfeccion, Ya manera nos a lesa dieseis, anto e kurpa ta kana saludabel, e ta move, e ta hasi su kosnan. Kada miembro speshal ta hasi su trabou manera mester ta, e ta kana bon, e ta sinti bon. Ora bo ta kome bon, drumi bon i tur e kosnan, komo bo ta sinti bo? Amen? Pero ora ora e kur, ai, e ta bai. Bo ta komprende? Anto ora bo tin bai analisá bon, ki ta pasando ku e miembro aki? Bo bini a sa ku bo ta komiendo muchu batata asá. Bo ta drumiendo bon. I asina ta. Ta meskos ku un kurpa. Meskos ku un kurpa. Right? E mic, John. Ya. De echo tin un, prome ku nos sera, tin un porshon di skritura. kaminda e hendenan tabata purba haña rekonosimiento, un danki, un pat on the shoulder. I Hesus a kontestá nan, No. Bo ta hasiendo loke shelu ta sperando di bo. Bo no mester buska un danki pa esei. Si esei ta bo trabou, hasié. Mi no mester na bo un danki pa bo responsabilidat. Bo mane? E ta fuerte, ta para di. Wow, di bon manera bo ta duna hende e e pat on the shoulder, e ta bon manera, pero no spera riba dje. No spera riba dje. Meskos tambe, ora bo bisa mi ta bai sirbi Cristo awo, no kere ku e fonan bo ta bai hende bai aplaudí bo. No, bo ta bai un delegashon di fièrnu ta warda bo pa kue bo ku sla. So awo bo a bira serio den Cristo. Bo komprendé? I si bo ta un hende sin atake, kuestioná bo mes unda bo ta pará den Cristo. Puntra bo mes, Ey, dikon mi ta hañando atake akinan? I so si bo ta un menasa pa fièrnu, kere mi ku nan e ta bin ataká. Aha. Aha. Exacto. Exacto. Asina mes. Sí. Y claro, y un hende, wa, y un hende ke prueba, no, laga nos ta honesto, ken ke prueba? Ami no ke prueba. Pero e prueba, once ku e tei, bo tin ku hasiel e bon. Bo tin ku make it happen. Bo tin ku glorifiká Señor kuné. I, i laga nos honesto, tur prueba, si bo hasiel e bon, tin lèsnan priceless ku bo ta keda kuné. Esei ta e bon ku ora Señor ta den kontrol di mi prueba. I ku mi mes no ta fabriká mi propio pruebanan. Esei tambe, tin hende ta fabriká nan mes un prueba. Bo komprendé? Pero ora Señor ta den control di bo prueba, tin propósito pa pa e prueba ei. I bo tin ku komportá bo mes bon bou di e prueba ei pa Señor por pasa bo e impartishon ku e ke pasa bo di dje. Right? So, that's how it is. Anyway, aha. Sí. Amen. Yes. Gloria na Dios. Bueno, nos ta bay cera, so ya pasa nuebor. Um, Otro siman nos ta sigui. Mañan meinta trempan nos ta ku Ica, orashon di tur iglesianan na Aruba, òf iglesianan di Ica anto mi a bisa. E ta sinku ora i mei pa seis ora i mei. Mi a bisa sinku ora bia pasá, pero sinku ora ta e ora ku ami tin ku lanta pa prepará e kos. Anyway, sinku ora i mei nos ta live, shere, forma parti, anto pa nos ora pa Aruba. Aruba mester awor aki mas ku nunka orashon. Amen. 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 Laga nos ora. Tata, danki pa e momento aki di enseñansa ku nos por a bai dor di dje. Nos ta gradisí bo ku e enseñansa aki lo ta en bano, pero ku e ta orientá nos, spièrta nos pa nos obedesé hasiendo loke bo Palabra ta bisa. Laga nos tur hasi tur esfuerso pa kumpli ku bo Palabra, mi Señor, pa asina kinan bo iglesia por wòrdu edifiká manera bo Palabra ta stipulá. Bendishoná kada lider i bendishoná e pueblo di Dios ku e Palabra di Dios ta yama komo presioso. Danki pa kada lider den nan kansansio abo refreská nan, mi Señor, i laga nan sigui kere den bo, Señor, ku abo lo proveé den tur e nesesidatnan ku tin. Den e nòmber di Hesus. Nos ta ora tambe pa e mensahe di djadumingu pasá ku nos a siña pa pone nos fe na un nivel ku nos por deal òf deal hasta paga e vlamnan, kontrolá e vlamnan di e fòrnu kayente kayente den e nòmber di Kristu Hesus. Warda nos na kaminda bayendo kas i laga mañan den e orashon di Ika, Señor Dios, bo obra grandemente den e nòmber di Kristu Hesus. Un bia mas danki Señor. Amèn i amèn.